Odraslog mužjaka nazivamo jelen, ženka se zove košuta i ona nikada nema rogovlja na glavi. Mladunče se naziva jelenče ili jelensko tele. Košute su veoma brižne majke. Izrastanjem krune novo rogovlje dobija svoju konačnu dužinu i oblik. Posledica trljanja novog rogovlja o okolno rastinje je da bas uskoro biva potpuno uklonjen. Miris žareće košute jelen nozdrvama prosto upija. Lovačkim rečnikom kaže se da jelen vetri. Vreme rike je najlepši period za lov na jelene privlačenjem ili dočekom. Posle 2 pucnja jelen se trkom udaljio. Trag krvi, međutim, svedoči da je ozbiljno pogođen. Oštorlaki jazavičar urođeno oblajava mrtvu divljač. Pronađeni jelen ima razgranato rogovlje bogato parošcima.